Timimik aalatitsineq diabetesilu. Nalunngiliuk timimi aalatitsinerup aappi sukkua appartillugulu stabiliserertissinnaagaa? Ersarinnerusumik paasiniarlugu takulaartigu timimik susoqartarnersoq diabeteseqaraanni. Timitta cellit nukissanik pisariaqartitsipput, taakkut nukissat ilaatigut tassaapput aatinniittoq sukkoq. Aatinniittoq sukkoq cellinut nukissatut atorneqassaguni pisariaqartinneqarpoq hormoni insulinimik atilik. Insulini takorlooruk soorlu matuersaatitut, matuersaat cellinut matu ammartarpaa sukkoq isersinnaaniassammat. Kisianni type 2 diabeteseqaraanni matuersaat matumik ammaaniarnermini ajornartorsiulertarpoq. Imaassinnaasarami immaqa timeq insuliniliorinnaavissimasoq. Imaluunniit nukitta celliisa insulini iluaqutigerpiarunnaarsimagaa. Taamaattorli sukkoq aammiivinnalersarpoq cellinut iserfissaminut iserani. Timimik aalatitsigaangavit nukinni assigiinngitsunik iluartunik pisoqartarpoq. Nukit sulilluartut nammineq cellip matua ammarsinnaasarpaa insulinimik atuinngikkaluarluni. Nukit insulinimik malissarissinerulertarput, insulini timinneereersoq atorluarnerulersinnaallugu. Qaqutigoortuunngitsumik timit aalatittarukkit, timerpit aappi sukkua nakkutigillaqqinnerulertarpaa. Insulinimik kapisartuuguit timersulertinnat insulinitukkat naleqqussartariaqassavat. Taamaattanngikkuit aappit sukkua appartoorpallaarsinnaammat timimik aalatitsininni. Malugigikkit aappi sukkua apparpallaalersoq ingerlaannaq qisuariassaatit, immaqa tunguarnittumik imerlutit nerillutiluunniit. Katsorsaasut oqaloqatigisaruk qanoq iliorsinnaanerlutit timersornialeraangavit insulini kulhydratillu pillugit. Innersuukkunaqaaq timimik aalatitsileraangavit qasujaallisarneq nukittorsarnerlu ataqatigiitsittassagitit. Tamarmik immikkut aappit sukkuanut naleqqussaasarmata. Aammattaaq aappit naqitsinera appartissinnaavaa aappit orsua kusatsinneralugu saarngitit mattunerutilerlugit aammalu ulluinnarni nukissaqarnerulertitsisarluni. Nukittorsartaruit nukitit nungullariartornerit pinaveersaartissinnaavatit imaluunniit nukkannerulertillutit. Nukkanneruleruit nukinni aammiit sukkunut deputit imartunerulissapput. Qujanaq isiginnaaravit. Allanik paasisaqarusukkuit utaqqisarfinniittut QR-kode takuk.